No nangli tumpan nili tum keklem wedding project nitum isi bang edit tangalo nasi nangli tum paklang po nalo lalo video bangke lasi komone ada masarji lapen ke kapre kapre ka festival pono birthday pono lapen ke cenglo kapre kapre la nangli tum la puson video kaselam ji tumdo pulutang te ninghang tum mohor kene photo pan cenglo video lahai kenang ji tumdo pulutang nil tum phan lena contact amelo nil tum matim dolo lapen nangli tum phan berta napali pulutang nil tum la puson ak thak video mate photo mokha tame nil tum nang birti pirin pan nangli tum phan